Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di channel Arka Jalan-Jalan. Sekarang kita masih di Terminal Bare Solo, menunggu bus Palala yang mau berangkat dari Terminal Bare Solo. Bus Palala yang pertama meninggalkan Terminal Bare Solo. Tidak lupa dengan teloletnya. Selamat jalan, semoga selamat sampai tujuan. Amin. Dan tinggallah mobil mainan Palala yang tinggal di Terminal Bare Solo. Mobil kedua yang memasuki Terminal Bare Solo ALS. Bus-bus mainan juga berada di Terminal Bare Solo. Bus ALS meninggalkan Terminal Bare Solo. Selamat jalan, semoga selamat sampai tujuan. Amin. Mobil NPM yang pertama meninggalkan Terminal Bare Solo, dan terjadilah teriakan dari para bocil-bocil. Satu unit bus NPM juga memasuki Terminal Bare Solo. Kencang kali busnya. Kencang kali busnya lagi. Bus Palala yang kedua meninggalkan Terminal Bare Solo, dan tidak lupa dengan teloletnya. Selamat jalan, semoga selamat sampai tujuan. Amin. Bus AMS juga mau berangkat meninggalkan Terminal Bare Solo. Selamat jalan, semoga selamat sampai tujuan. Amin. Satu unit bus transport juga meninggalkan Terminal Bare Solo. Pelan-pelan Pak Supir, semoga selamat sampai tujuan. Amin. Mobil Palala yang ketiga juga memasuki Terminal Bare Solo. Dan satu unit bus Yuanda Prima juga mau meninggalkan Terminal Bare Solo. Dan satu unit bus Sembodo juga meninggalkan Terminal Bare Solo. Hati-hati Pak Supir.
Semoga selamat sampai tujuan. Amin. Bus Palala yang ketiga juga berangkat mau meninggalkan Terminal Bare Solo. Selamat jalan, semoga selamat sampai tujuan. Amin. Bus MPM yang kedua juga meninggalkan Terminal Bare Solo. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Amin. Satu lagi bus Palala yang berangkat dari Terminal Bare Solo pada sore hari. Masih ada satu lagi keberangkatan bus Palala dari Terminal Bare Solo. Terima kasih telah menyaksikan channel Arka Jalan-Jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.